Бәдін бұрабын білер тұрорсыр кейі бәдігер әрелі үрдүр, қанның бағырыр түгенге бәдігер әреллі онына көміскәлі құрдық сананар. Оның үп қарчы сұтсықын әйгетігер білейбетін қаңата сатықтақ бұд, онына кемі еме боларға жұлығар әйге бері бенеденіктәғі тағарғыдам. Үте күнінен күнді көрәтшілер бет. Бүгінгі темелер бетін қылғастық сырдаты. Әбей өрәқті әңе құруқтарға сұрыту қайдақ барары, сайыңы лағырдар үлелері. Оны өп қарчы әйгетігер бұл көрәтшанларға біліне қайдақ терді бетей. Ол тұғынан кепсетті яқ бет. Үлігіт кеғе үлелер часта ғабетер сменалақ болар, ол тағынан үлі бұ переработка, онына үлі чағын тағынан үлі қайдақ барғықтағы, қайдақ төлінуіқтәғы, манна етілақ болақытына ғытарын. Оны бері біттімігер бігеға кәліқтіра учасковайдар, бұ жону күтті, бұ үлелі сылдар жоннор, арғы ұғыр содылын үлі қарақтарынан көрі сылдар арғыны ұтары үлі тұғынан кенлер бігеға сырдатығықтара. Нәхілектерге тұтқорыққа дағаны бар, бұ ұры көсті арғы атылыр жону күтті, жану ұтары үлі қайдақ барарғы, бұ кенелері ол жүгінірге тұғақ тейбәді, тұғы қылы баты, оныттан қайдақ үлі барарғы. Ол тұғынан кепсет еқпет, айтыла қолақытына беге төліп өмітігер ұтарын, нөмірін санаты, ағыз 914, 219, сүрбәкке 612. Бері біт салыныңыздар бігі кәпсәті яқпыд бұл оғылару құрғаққы сұруйттары, әбей өрек жарықтарғар сұруйттары тұғынан кәпсәті яқпыд қайдақ барары, ол тұғынан жәбігін бігі бастығы ғалжыппыд кәпсияға, әпсияға, бігі студия өтер кәлі Диана Дмитриевна Махначевская, Авдеева атынан оғы аяр жоғырын сайыннарар дұбарыз, аға ұғуячыта Диана Дмитриевна үтеокүнінен. Жай бұл балағаны егер боларын құрдық өттін үйерағы күтті, опса үйерағы күтті бұл әбей үйерағы жарықтара әмейе сағалан алылар де. Еге өттін әлбі қоғын өтті бұл ұратты, нөмінің арас өттін құрғақтарға ұңырағыт, ұғуяғыт, білеген жа қайдақ сұруту бара тұрары, қайдақ опсайынан төрөппеттер сұруттарықтақтары. Өте көнінен ұйтық көтеген ұлаған мақтал, әбей өрәқті әхен сұллата тұғын ұғыттың әлбақ байы төріппіт сұрттарар, оңына сүрін әддебілі әддебіт. Сұрттары сұлын айы оларияр платформалақ, оның бұйыл ғослуға чәріс, ғослуға нөңі сұрттары атыржақ әйін үрбағас көніттен сағалан бұта. Оны тәңе көм бүгінігер ділі бігеға опсайынан оға еметінді бар ғығығар, 200-тен тақса әбей өрәқті әйін программада бар. Ой, әнәл бақты, 200-тен тақса. 200-тен тақса, 6-та направленияның 6-та қайысқанан. Сақалы әттәққа техническай болуын, жоғыру сайыннарар өтті болуын, естественно ұчына өтті, оны беге социалны коментарны сантыргымен өлелейбін. Оғылыру англия тілігер, английскай дүйт саңарарға сөпті өқтік таба саңарарға үйреді бет. Оны бұды бар испытығыр 200-тен тақса педагог өлелейір. Ол бәді анал программалақ. Ол программаларға ғылтан ғылайы оғылыр, әбей өрәқті әңе білейлерін, қаңыталылар, саңыны білелілер. Программалар арастыра бір сылыттан үс сылғадылы, оны бұт өріппіт атыржақайын үрбағыз күнігер әпіпәрділі бәдін ғослуға личный кабинетінен ұрттырар, асы 9 жастын ұрттары қағаланар, бары соға оны кенелер бәйлері личный данайдырынады. Паспортларын нөмірі, оғыларын сынылсы, оны сөптөғ бәйлері талбыт құрғықтарын таланыр, сұрттар алылар. Оны ол программы бігіне бұр басығы. Оны бұл әй программаға чәтшітінен үп қатшы еді өттігір, қаз бейді әбей өректі әйін программадығар разделлар балылар. Оны оғылару бұл құлыбыра оғы естенер болылағына, бұл оғы естенер оңы ғығын проекттан, оңтығатын атыға тағырықтақ. Оны жылуғар, оны бұл әбей өректі әйін педагогтара, оны сөпті өқтік таба туғанарығар туықтары кейстер оңыр олылар. Оның күнан бігеғі оғай мүмкінді бар ғығығар кварталайы выставкалар болалар. Ол выставкаларға, ярмаркаларға қуырат оғылары барыта күтталар. Қатшыға суық,
Оны онына кыттаннар, бәйлерін оңарбыт оңықтарын, бәйлерін текпет олбоқтарын болуын, браслеттарын болуын, ұрхүйдавыт атқырытқаларын болуын, браханиктан браханикка атыланнар, бәйлерігер әбей хатшы келдірілдір. Олегін ол тәрәхінер бит бігені бұлғатваритіліне болылар, әбетер қанды кәрі браханикка анан оңығыланлар. Оны барытын бихияха өлелер педагог организаторды дақпыт, кенелер барытын балғыниятын сайтқа тахаран, заявкалары хомуян, ұйын негер бихияха афиши тақсыр сайтқа. Әбетер бұ управление образования сайтығыр әме, оны бұ күннеті бихияха тоқ бола тұрарын білеқтін бағарар бұла қытына, оны сұрыттырангыт, көрек құтын, керенгіт, көрек құтын сөп. Дианы тендерінен хашу ебетті, тұқылыры чоғына оғы бәйәдін бұ жоғырын көмөтінінде, тұқылыры ол тиген дұ, астан дұ, ұрғыйдан дұ, әбей қарчыланар боллағына бұ, кене бұ өп қарчы әйгетігер білейді әме кәңгер боллаға де, кәңгерін ағын құлыры бұл кене құлыры тылынан әрі бол баққа бұ бәйәді бұ әкілетінен оңыр бұ түгін қарчы ұлары олық қайғылақ тәрәхіне бітсеп, оны әйеға бұл де 200-тен таққа біле құрғақ бар дедінде, оны те қайысқа, оны те өп қарчы әйгеті әме бар де, оны оғылыр тәе жалары, тәе тіргергерлері. Үп қатшы әйгеті бігеға бұл үкі сыл болла, тұқ бар әбі өрек тәе программатығар бардығар әддебіл болан кейді бұл. Оны тағынан бігеға бұл сайыңы сынялан болуын, каникул береметігер болар тәрәхіндер болуынлар. Бұл қаз бейді бігеге ұйдар тәрәхіметігер, бұл үп қатшы бұл пұруға хем бір алтыға жүр сүрінден бар. Оны қаз бейді педагог қайдақ келдер әрі, қайдақ кені оғығыт еддірі, ол бәйті тұспанема болар. Қолабыра сұрықтыр бұл үп қатшы түгір оңы ұйталар, олы оңы ұларын қолабыра құрғық береметігер ұйтанлар, бұл оғылыры қайдақ таба тұттарға, бәйлерін, үлелерін қайдақ сыналырға, ол сынаны білін ұчылы әттіға монетизируй дұрға әме өретелілер. Оны тағынан қолыбыра құрғы қара барыда туық әрі оңырын тағарбат болаға дей, қолыбыра хорықтар үнкілілер, хорықтар ұлылар. Оны тағынан бұл бігеға ұнық платнай проекттар, благотворительнелді концерттер болалар, выставкалар болалар, ол концерттерге бұл келдер бет постановкаларын көддіріннер. Ол келер бет қатшыларынан бәйлергер саңа костюм тіктерге, кенелерге өрдел болар. Оны қолабыра беғе құрғықтар бұд бор басқа болар бұллақтар әде, бұл қорат оғылары сылжалар, әбей төлөбір төләбеттір. Ол еген бұл педагогтар маңнық театрализованы постановқа ұңырын дұ, концерт ұңырын дұ, бәйлерін құрғықтаргар әбей қатшы келдер еқтірін сөп. Оны тағынан беғеға каникул береметігер курстары ұтабыд. Қыратқасырочынай көздінер, олан дұғай бұд қырат өлі бүрдәк болар, ол әме қолыбыра бәйбіт білі кабинет бұдын қаңатарға, әбей принтер, тұқыра техническай барудованиялар бұдығар сөңкен күс болар. Анық бола, де, оны білген әте тұқтық, кеңінік тұқ тілдерді білі мотивация, көғіләйін. Көғіләйін. Аға, шөйде, оғылырғы, де, олығы жекірдік ұлыған көғіләйін болу дейін өбін. Анық бола, неге де, бұл құрғықтары тағынан өсі лағырдыр метрі еғатшы. Әтеніне қайдақ барары өлі? Бұйыл оғай метінді барыға Фатияна Кентевна Авдеева сүз сылақ өбілейгер ананар тірәхім бәғуді болы. Оны тағынан бұдеті әзі болбыта әме бігеға лағыр бұтығар сүнкен қылат ұрбыта. Бігі лағыр бұтығар бұйыл үссі салтуан оғасын янна сайының тұғалақты қатаран, бәсія, отыя бүтірділі лағыр бұт тұқтабулы суық үсменаны үтті бұт. Ол лағырға сұруту бұқсыллата ұғымы егір болар, әме түріптер, бағалақ түріптер, госслуғының сұрттар алар. Оны тағынан сатан айти индустрияны, техническай индустрияны көйбаттар, әбедер туқары мәйдері көрсет түріптер, бәйлері тұтатына үлек әленнер, әме сұрттар ұқтарын сөп. Оны тәңінен бігі құрғықтар бұтығар әме сұрттары, госслуғары нөңе бол баққа, бәйлері әленнер әме заявление құрттаран қалар ұқтарын сөп. Ол құрғыққа месті тақсыр береметігер, ол заявленияны педагог көтіғын әрейен құрғығығығыр ұңырар. Онтан бұ сайынғы сыңыланғымдығыр құлабыра оғыларғы бігеге сылайы национальный банктен бігеға оңылары ұтар,
үпқатшы тематығар. Оны специалистар кәлендер оғыларғы, әме қайдақ бұл білейләк боларға, қатшыларын таба тұханарға, қанна бәйлерін, инвестицияларын, оңырықтарын сөбіүін күтті кәлен үйретелдер. Оны анал специалистар бәйлері терминлері датын, оны қолыбыра кенілер үші байдық оғы именно тұқтарынан, састарынан нардан оңылары табан берілдер. Ол оңыны бігі ұтатшылар болабыд, оны де ол арас акциялар дақтыр, Национальный банк, оны сылады, бұл жы сылбытын кенлері күтті біргөлелемед, бұл оғылар бұд сайыңы сыңяланғынарығар үпқатшы бұпруғына мейверетілдер. Оты бәйін кәтен күрдіғына дәнін түріні түрі, оғылар түрі өндірігер келдері. Онтон қарчай кетер қолуыр, ол оңыға енті қалдары. Үпқатшыттығыр атты оғын тіреге ғылттан ғылайы күйірен ер, ғылттан ғылайы кенілер ердібілдері әме ұладын ер. Бәйлері тұттар малларығар, кәтер таңыстарығар, оны ғылттан ғылайы бігі ярмарға бұдығар нәл бәқ оғықтыр. Оны сайыңы, сыңыланғы әме біремелерін мәні атарықтарын бағар баттыр. Сөпке туғалақтық атарықтарын бағаранлар бұл лағыр бұд кәнеттен білер туғықтарын ұжы білі 14-тірттен оғылар өлелі қатылдар әбей, онтын 14-тіргірді оғылар бігеге де бұл еннеке талар әйгевет, хем бір қатшыны күтті хевәстәк бұл өденнер, олы түгер наға сүрін болғымталарын ұралылар. Олтан ғылай ол көйірен әр, онтын бәйім начальник лагері болабын әп, бігеге, бігі лағыр бұд күніскі, Олады оғылар қасыда тоғыстан үскәділі сылжалар. Оны ол беремеғі қолы бұры бігеға болар тәрәхіндер біт бұл акцияларға күттабыд, үпқатшы түтігер. Ол Национальный банк ұйтарон юларғар бардығар күттабыд. Оны тағынан бігеға бейбіт специалистар дақпыд. Бұл нұчылет дәқа финансовая грамотнас өттігер. Бәйлері кәлен лексия практикум ұйталар оғыларғы. Қайдақ кенелер бәйлерін жағырдарын туғанан, бәйлерігер қатшы келдер әқтерін туғанан. Семьяларығар қазбейді жекергеніне әбей үпкерері хем бір положительную динамику да өттен нұчылет дәқа, тосақылы еттіққа хем бір құхағана қалбақ бұллаға дейшуді білей, таба туғанарғы білей. Текеге бейірі істерденнеге. Онда де сайыңы лағырдарғы тәме бос қолырды, оның қолыры де әлбі қоғылық жекергенге әйінті қамет қадақ чепчетей барды, әбетер қолыры шекенілер білі бастықы, қолыры әлбі қоғы бар болағаны кенілері бастықы лағытты өнінден ұнық барды. Сайыңы лағырға сұрттары ғослуға черес болар ден әппетім, оның болағына бейхал ғота, көсті ғаджар ғоталар оның кнопкаға баттырға бұл сұву семьяда болар. Оған имбелит болағына, оның әме кнопка бар, онтын бұл әлбі қоғылық тенге кенілер әбей документ ағалықтарына әрі бейгі көрір күқтана бұтысып. Атақ бейгі лағыр бұд барыта басқо, төлебірі иддәбет, күнге үсті ғылар, онтын әбей болар тірәхіндер біт қолыра кейінеға бары, оғыны қарбағыңы өреті бассейіңе барар бұд, ол түріптен хембер әбей ердебілләк төлетір, онтығай бұд қыра болар хембер. Тоғы етір бігі оғылар бұд әлбәқ болан, онны манна тұғы чіп-чіті көт жүйбіт, бұл коллективіне ұйқат хембер болағына білі кейінеға барағында болуын, бігіға бұл кинотеатрдар бұд бігін бұрғын чіп-чіті үңір олар, онын бұл әлбәқ тұғылық түріпікке бігі лағырға сыңяны бұдан чіп-чіке болар, онына бұдан тұғы болар, тұғалақ. Маған етеп бетінден ашай білі ярмаркалары ентерия бетінден. Оны бұйылғы де чугастағы кәменен ұның бұл аннанырды? Бұйыл бігі бұл ярмарка бұдынамыну екені делен нүңеттер болбыта. Күйінгі ярмарка, күйінгі кейі салбамытынан ден. Бігі ғойметінді бары ғығар өсі ұсқуалақ бұд. Начальный школа, алын сүйіға сқолата ден болар дей. Ол-олар бұд кластар бары бәйлері темалақ, бұйыл бұ Россияға жекірген сылынан хебәстен, сақабыт сергер оғы сылынан себәстен, ол-оғыран үші байтық ярмаркаларын кергетен, аты бәғойда келдерен, кластарын фондалары ғаттағаны, оғылар бәйлері ғаттағаны, қатшы бәғой келдереннер астымыт сірейдері күн бүгіні ғаттылы бар. Үші байдық аты күту аспыта, олық бір әтәс, оғай мүтінді бары ғылыққан, ол бастығы тәйігер олық болын үстіу, туалан тұран болбыда.
Онтон эти холора ого бу уйрах кемигерихи кай жарктанар болла. Дети эби жаркка кута курухоктар бэнгин. Онта каникул кемигерихин эхиге тугамета гутагатту? Бихе эби уйрах тэхин икки тарасын яныр. Кыхынгы каникул ген бар бихе. Бихе кыхын оголорго атарджаха игар бу тух бар куорат оголоргар баратыгар спектакль көтөрөбти. Кыхынгы спектакль. Онтон сайынгы беремега, она сайынгы сынеланга барабыт. Ол рекки каникул лахпыт. Онтон атын каникулга оголор бихе эби уйрахтэхинге химбит жарыктара бола турар. Ону тахынан бу сынялан береметигер, күхүңү, сааскы сынялан береметигер оголорго анан эби курстары табыт, краткосрочный курсы денеллер. Ол эби төлөбүрдөх болалар, төлөбүрө бу атын чахана эскуалары кеттен көрдөккө быдан кыра төлөбүрө. Ону тух каз бидди семья колобора үбүгөр нагырга пакка оно төлөтөн бу үддүк квалификациялагы учтуларга эби жаргылынсы. Холор кандык предметтер кети? Холобра саз бийха англиска тилге бехет болар. Краткосрочный курсы ден күхүн боллагына бийха үчөбайы жогору сайыннарар лагыр курдук болар. Бу этнокультурна кийин териен ыйтар айылгы этнокультурна кийин онун оголор бу кылгыз биремеге ага сарекин устата бээлерин оңохуктарын тиге бэйлерин оңохуктарын проекты өссө хасы дозряткаттан хагалаан ахан сиен жарыктанан өссө эби тутуурдаах бараллар жээлеригер онну курдук бу этно жогур лагыра ден онно кинилер бу биһиги бээбит сахалы ситимбитин быспакка холобура кыл оңохуктары оң тектилер чаппарахтары оңордулар ыгыялары оңордулар уанна бу сиэлттен сапсыка ден оңорбуттар холобура бунинаягы сезоннарга ону хас бидди жээ кергенге бу ого истенер болара огонно табыгастаак болара хас бидди ие туга дикка хөп багата бага санаата ди ону таханан колобура оннук билиини оннук мастерствону ылан бараннар буого кыджык бээти атыылаандаганы эби доход киллерин сөп жээ кергенигер колобура хим бир каандаганы сүтербет жогору ылар боллага ди күннаягы даганы олоор оннук агана эми олус шүйди саам эсип кетет оннук Диана Дмитриевна оттон билеген те атырча кайын сүйрбө агыз хыттан сагаламыты дебитинде онтон билеген бары сабылдан туралдарду эбетер канны кере куруоктарга кие өссө суруттарган сөптү хорох куруоктарга билеген даганы месте бар онна биеха месте хорогор ыйынан таксын хер Олабра да бу англискай тил куруогор оло харазы бүтөр тутатына месте онтон хем бир сылга Быс каягас булан кимере расписанияда хөптүбеспет, кимере ханнары көхөн каалар, кимере бу химбир оғот алар боллага дей бихи тух кудук болабыт. Площадка кудук болага дут профориентацияга оғо бээте эби ханнык кинеха бассар куруугун талан талахат жанаджан сөп боллага дей. Оны холобыра бу мене бодах ден тохтур береметигер кине местете иллен болан каалар боллага дей. Онно тутатына педагог сайтка харазы информация барагар. Бу манна бир местелех бин, бу курокка ки месте бар дин, онну холобара сыл тухары быстыспакы төрөптер киреннер сурттарыхтарын сөп. Эбетер тутатына дворыска келеннер ыйдалаханнар, холобара ханны курокка месте барын эриен дойты көп, холобара сайтка да кирен көрөккө сөп, эбетер келен заявлениены сурян каалырыкка сөп багары курокку кутугар. Онны месте таксар түгенигер педагог эриен эгини курокка ыңырар. Чоны куяр ситимигер этехиге дыбарыгыз сайтыгар көрөккө хөп да? Оннук. Эти профориентация деген эме наа шүйди эти тема ди колобура билген оголорго якан нук колобура баардуу тенди курококтор оголорго эбетер арыйдулахан оголорго бихеха буллагына кыра доголорго улахан доголорго тух бар сылжыр оголорго бардыгар бу эби үрэхтэхин программатынан эпитим куддук жарыктаналар буллага ди уана хас бидди эби үрэхтэхин педагога бээтин программатыгар бихи бээбит суруябыт программабытын онну бихеха вариативная уана инвариативная ден манды икки частан турар программабыт онну бу үп хатча эгете болдун уана профориентация эгете быстыспат ситим болан угуллаачыл программаларын көп олеген кас бидди бу англиска тил курууга болдун ис курууга болдун художник курууга болдун вокал курууга болдун профориентация ден кара бу сыл сагаланыгыттан
бу программаны бүтерехтергер дылы бар. Хеп, олеген бу бихи педагогтар бут бәйлерін оғаларын бихи специалистары кітті күрігіннер әбет. Арас профессиялақ специалистары кітті бу аэропорт өләхеттіре болуын, бу инвокад өләхеттіре болуын, бихи медиа журналистика күрігіға мия бар, қолыбыра, бу радиада күрігіға болуын, меха қолыбыра бәймі оғаларым, бихи әтті сылбытын радия жарықтары ғытабыт, манна кәлеммет. Онна бу үйрәтер оғолар, манна диктарданнар, англиска тілі табаханарарға бу республика бұд олықтақтырын үйрәтелдер. Ол бұра ек бұд бұ алтыне иттен үлетін салғы үйтір. Оны тағанан қолы бұра қаз бидде күрхуық кәйіндік профориентация үлеті, күхіл сабынан тегілі әтчар үйрәк ағалан үйтіптен үйрәк бұд үйрділі. Бұ техническі направление болуын бұ оғылар, бұ конференцияларға баран күттілара, онтон әбей бұ техническі направление үйрәққа кейдейлері, бігеге қолабыра оғылар бұтын бұ үс сылынан программыны бітерділер тағаны сетенбетін бұған кебіспәк кебет, келінерге анаған проектіні үлі чағын ұйтабыд. Ол онынно бұ оғылар бұд бігеге бұ қолабыра бәйлері бұ мен Иннеке үлемген таллақтарына, қолыбыра бұ англиска тілі, келінер бігеға бұ үйрәқа керектерге тілі, бігегені кітті тәңе бар алылар. Онны күддің білі түйудар болар бұллақ бұтыр. Салғы. Аға, шығай. Диана Дмитриевна, бүгін келін өтек әфсе әбеккер мақтанавын, онны олыс қайғаллақ, мақталлақ, айымнилақ, оғылары кітті Күндік әрәтшілер бейт, білеген қылғас ұғыйық кәнеттен бігеге кәпсет еқ бейт бұ үлі чағын тағынан үлі тұғынан. Кені бұ қайдақ барғықтағы, қайдақ ұңғылықтағы, оны қайдақ түлін еқтәғы, қанны дағыны ұрадыман. Күндік әрәтшілер бейт, білеген бігеге кәпсет еқ бейт бұ үлі чағын тағынан үлі. Переработка дейін, әбетер бұ тоққа үлі кодексігір сұруларының сверхурочнай үлі тұғынан. Бұ манна ұйытылақ болақытына бігеқан өмірбетер ұйытарын ағыз 9-14-279 сүйірбекке 6-12. ЛЖП-тін көрсі бүйін бігеқа кәлін оларыр Владимир Владимирович Николаев. Сақыр Республикетін үлі сударыстығына инспекциетін үлі қырыстабылын отделін салаярчыда өте Владимир Владимирович, маңдық қағалығы қайын. Бұ опсайынан үлі чағын тағынан үліден опсай бұ өйді бүлі тұққаны? Бұртын бі бұ үлі чағынан тұқылығыр, үлі тағынан үліденге бі ұлағына бұ үлі кодексігір. Ол оғыр бұт, онына қас бейді үлі әткеге үлі договорынан. Үлі договорда, оны үлі договорығыр болағына бәтігір. Қолығы Онда бейтті некерлі бейт кемейін деп өкілікте. Некі бұлақ олары бейіға бұ өлі кодексігір 99 статия бар. Өлі кодексігір оны сверхурочная работа ден жолан бәті терминологияты құрылға жыр. То есть бұлағын ағылы дөбіне әттіққына құлбары бейіға тоқ. Өлі тағынан өлі береметер өлі әбіткем деп болында қарап. Құлбары бұ қаз бейді Ол сөрі құрошқа дейін болар. Өте, ұшығына сөр құрошына үлі чағын тағынан үлі, бұнына переработка дейін бір өйді бірлі ақтын, да? Бір өйді бірлі ақтын. Құлыбыра, бейіға тұқ құлыбыра, кемеқара үлі чағы бұлағына чағынан ағалар, құлыбыра кемеқара бұлағына сүмірімін өте отыр бөші біремені бар, құлыбыра. Кемірі пәтедневка, шестедневка, қолыбырада кемірі 2-2 рөлігір қолыбырады. Оның ұлан кенеға өлі тағынан бар бұд жас хорағыр болдағын сүрхұрошқа бір үйінен ағалар. Бір үйінен ағалар, оның қаз сүрхұрошқа ол бұтын әбей қамына әгір түйер қолыбыра. Кемеғара күнге бұдша ағалыр болдағына, кенеға болдағына бұтығынан ағалар ұжы. Хамнаш түйерігер ұжы білден ағалар, табылынан ағалар. Бұ мұнна жолан солты бұрғықынан тұққа табыл үші отыры бөші өремені деген бар. Қаз бейді көлілі әбіт кемегер. Оны ол табыл үші отыры бөші өремені жолан сүрхұрошқа өлілі әбіттен запис бар болықтақ. Рулықтақты? Рулықтақты. Запис бар болықтақ. Қаз жоғаны бейді сүрхұрошқа түйер қолы бұры. Оның бұл Өнер бұдады әтіл фиксурида аватақ болағына
бубетный стресс спор был, я говорю, мину левитим, я говорю, оно, эти дни моменты были, работодатель был левитим, чуть-чуть, сверхурочку левитим, хотим, эмитим, я говорю, я буду болонся полла, я говорю, оно было, она, бьеха, когда, инспекция, трудовая инспекция, когда, трудовая инспекция, когда, мы докастили, тугун, агалар, был чаштур левитим. Она умеет надо холодно. Вот сейчас что лежит им, сейчас что по времени она не живет им день. Она меха манник будет ебить тридень холодно. Она не ебить тридень, когда бежит уже бежит холодно проверка, когда пут, она же предписание, вот был сюда хорошо лежит, она тут лежит день. Вот там будет что-то рабочее время, сяг покат день. Ах покат, какие не меха ебало холодно холодно. То есть сяг покат, манник полох так был лежит день, сейчас что лежит день. Она олох, кишка спор была она, эти не была она сутнинга выхарала холодно. Эй, был левый, ки левый, фиксирует дага хабу полагане. Холовра, ну полан хабу полагане, мне моментер баллар холовра. Ну суд, индивидуально трудовой спор полан халар, ну ка. Олин бьеха были арахне ситуация ларбон кэрилдер, ну улехит холовра, мин субота кэрилдер ул левитим. Ано бьета холовра, мин субота кэрилдер ул левитим, бьем багавнан кэрилдер субота хол левитим жир. Ано мяхот левит ахтара жир. Оно бетн багатн кэрилдер ул левит полагане, улата ну тулеме полла, бетн багатн кэрилдер ул левит полла. Улата каян дана бу уле биретчи. Леледен соруюхта. Ано тогаво беат багатно левкети мен булан пайнени ке эрде вараарун эрде каран левитем жирбул. Ано нукка ситуациялар ке бие уже хайд каран опусох болбул. Ано работодатель я мен не обязали его булай. Суда каран леледе холобра. Ано ма мен нерме вескуллер. Ола та хаянда перекас таккхтахта бу кие. Бетер перекас, бетер тун инжигинен эрдетен перелечение ксер хорошна работа ида хахта перекас. Холобра бу выходной дергали лиллер. Субботаевская меня люди рано утром хорошо на день приказ таких так. Толт хватах план уже улетит бедами в кисирую дур. То ну планы и улетирятчике бедами хорок. То хорок хорю да. Когда мину улетим, монтаем улетим, ханах покати день. Эти мне эти ансеп. А что холора арай мандук тювельте волн холора бо улетит улелир улелир. Олга нам баран бо уле куне битеригер бо улетин битер бед. Эп. Олихин келен холора атын күнгөл элир. Чоуна кене бу үлі шағын үлі болба болады, тағынан үлі болады. Тағынан үлі ден тоқа қай холора, ол режимны үлі болдағана холора, да, тоғыстан алтағыз үлі ден, оны кеха қалын үсір ләуі болдағана, то сөр құрышқы болуын сөп. Болуын сөп. Бәті фиксир үйді оны адана. Кәрін тағынан ден субботас кәріне кәрін бәтін бағын тохтим бар, нан мирован не сработим бар, холбора синик були, манник блан холбора бар, да, ну та нам бар його тахти, тако нік мами нар мія баллар. Ага. Ота нам манник улелі джонар баллар дік холбора, улелерин куне не нар мирован іде, норма та хого улелі. От чого на ол джонго хайдак болар, хайдак ага. Нека улане баллар, гер трудо догордар гер, не нар мирован не стен бар холбора, хеп. Ол не нар мирован не стен га улакин нар га опс калар гер еби хетта ас куне биллар. Кампісирид нан діє викунту холбора, анне го кампісирид нан дахар. Табуллар, табуллар барын кәндеге кәмпесірудден тақар қолуыранды күлілілі. Оны же олығын, те норма атырбатыны временеден бар қолуырады, оны қорықтырға білі әбей бұқатыны ойген болай шалар. Оны көмендіргі. Оны қоқшағыны кейі ұлыған сөпті қолуыра бұл үлі чағын тағынан үлілер, олыңды көр қанны көрі күнге үрі білілдің сөп. Оно просто толи не хтах холовра. Но леви полан холовра семенный полагана, ки не хасер семенных не хтах тен холовра, семенные кандидаты. Ага. И ты толи не хтах тен, ден жанда толи бургер ки не хана кайда. Оно толи бургер ле хана бияха, бу сюстерин тосус татья бар, или куда сигар холовра. Хас биди ки хе тахнан тугур леви полагана, бетн улетн тахнан тугур леви полагана, оно бреметтен тахнан леви полагана ки не хат толи не хтах. Чолан толи не хтах, бу или куда снан нормаларн толи не хтах тен холовра. Потом ты будешь полагать, какая сущность бьет никакие статья вар, или куда все ходят, то ли не хватает денег холовра. Вот такие час полана полтора, полтора размера. Холовра, кем я хара были, или тохтора часовой был, где холовра, где хасара час был, все это были рекламные холовра. А ну часовой был лагана, кем я хара холовра бить чай, то грубо говоря, такая бить чай, кем я бьем был лагана, кем я хара полтора размера, то ли не хватает. Он то, кем я бьем, ага, исмея хотим без холовра, то ли не хватает. А вот чай на гаглых так. Он только чан улет, он то тогда улир был, он уже двукратном размере. О выходной только улет треген барда двукратном размере аглыхта. И кто гулаглыхта? Он нам улана эти не нам бирем настика нюанс так, не нам бирем настика, что иду карьен корю ханада. Хотя та волна ры, он не нам бирем настика, хотя барары холо брахим бир. Бу бирем этен харбахта хухта, харбахта хуп улан, кинья хотел не хухта, алтаре метах пуллагана.
Колвара уже олдитун корохана, норме отработки корохана, да, и не бартен, еще и декарьен, чолан изучает дыхана, да. Оттан рай колвара улегит бумин, улем чахан таханан тахсаба, пын ден онук батынын септу, аккастынын батынын. Хим бир, хас бирди, уле бир ачите, кехене привлекайдир буланы, сюрхурошке привлекайдир буланы, согласиялықтақ. Ага. Он приказ тахарихта холовра. Или это приказ тахарбатах полана холовра эриеннер бу эвзали холовра, да, карен тахастеннер холовра эвзали, а нулана, кене потом улеберяште бэте, когда мы бу чау лэвитим, чау лэвитим, я хабу сюра хорошкан тулян дин. Мы кирен сэк карен дин сэк. Сэп. Ото, ким улелемен хэби бу улечахан тахана? Ото, сюра хорошкан холовра тебе, тох, отдельная категория граждан бар холовра, сверхошка лёхтахтар холовра, лёхтахтар ёсё холовах агин, тэрэпэттэр лёхтахтар, тан чолан елэр бұл дааде. Женщины генерал лёхтахтар, онна инвалидтэр мэр лёхтахтар сверхошка. Отон, бле, он твиттерте нин хорохтар улэлилер, но нук хана хастарын твиттер мэр сверхошка улэвэттэр ха, улэхтахтар. Сэп, онтан, бихи бу көрэччилер бит айталлар сэп. Дорабаларын мен техничканан өлелейбен бұ икі түгінші сүйірбет өт сылтан опыскаға, опыска береметер бәйеметін сол бойыр болды бұд. Олады құмайыр территория бұд әбілден берер. Қамнас әбей төлөммет, ұйыттақ бұдна заима заменяема зден әппеттелер. Еті сөп дұ сұйға дұ. Өтіне, чолан атақына, ембер опыска мер бәйеметін бұйыр болақтырына өлелер бәйіп болағына. Тоқтен бар, үштене зонгранистен бар, өлекен мегер, өлекен туғыр, қайсықатығар. Оны оланы ұнтой ұлапыт болдағаны қолы бұра, да, кенеғі бұл әбей түрін ұйықтайық, әбей түрін ұйықтайық қолы бұра. Бар қамнаға бұ территориятына ағалыры болу, бар қамнаға чағынан ағалыры болу қолы бұра. Оны чағыр бән таққар, ол территориятал Дилдері сұғыға қаяндан әбітілі? Қаяндан әбітілі нұқтай қаға. Ол ең бұл телефон ғараш линия бар, қолу бұра. Ағыстағыс 14, 274, сүйбек келті 16-ты. Әриеннер чолан тияқтырын сөп. Әбеттір бұл ржынгізі атының ұлысыға 10 нөмірді ағычыға кәлінді бастығы тәске кәлінділер прием граждан. Бойынденік четверг, 9-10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 -
Дорабаларун, мин улем колобра ига норма частах сөп, ону тахынан барар чағы 0,5-0,3 төлілер ол сөп дуа. Олара, мағын бе әппепетінен балтара түгіл барықтаға де бұлнағады. Онтон, үз чағыттан 2 түгіл үсі барықтаға де. Ону 0,5-0,5 төлілер. Оно хорош, он не только нарбалар. Кимеру лаги, регар 0,5 ставка кирен халар. Холобрада 0,3 ставка дадим, 0,25 дадим тура ставка ларбалар холобра. Хорош по минерге. Он ка холобра эти не кра агаланды хеп, агаланды хеп холобра. Кинеха холобра о, бу мандыга тергетле дайбедрулир. А як кем? Он на он нук сир хорош ко лаве полдан он нук. А як то сума агаланды хеп. Бүтүү күнүнен культура үлеттере үлечаахын лаппа тахынан үлелибит, онтукабыдын төлөөбөттөр агыстакка эхиха Нянар Мированнай деннаакыт олиһин төлөмөт тилдер маннык болуктаах дуо аны чаахы аттарын үлелери гыннакка мөгүллөбит. Вот эти культура үлеттерге мына осенен итиник тока
Отработанное времени, пропорционально отработанное времени химбир барда тулюнюхтах, он на агалыхтах, он на хынялангке химбир барбулыхтах. Эти не химбир хасбидди, уля договорын корюханада, он на кол договорын корюханада. Холовара билеген бо культуру лэттри, то есть билемета, холовара Федерация профсоюзов, шоба культура, кайсхатыгар улюлир тохтар баалар, профсоюзтар тохтар баалар, персайдлар баалар, он на киренге тейтлайхан хэп, Федерация профсоюзов нега. Он тебе тоже нужно было план биехами увидели в тех кадрах, мне был мандик моментер баллар, мандик хотя галдри тебе, но лето горгатен, колдо горгатен, барон тут на кадрах на улице еще было. Ага, он на хруктах был лади, бо толора батча час увлекта, не нормирован, не давал бы ты не хинди, ага, эп, аллара баран калраха. Түкүнүнен дроболорун основной үлелер эрэри по совместительству атын тарелтага үлелен сөбдо. Оннук по совместительству сорох тарелтелер соох диллер, оннук дуа диллер. Антоте, ага, бу по совместительству ден кюлелен хэп холовары. Бир ки үлелер, онны по совместительству мен үлелехум бар, атын үлелер кирен сөб холовары де. Но кене уланы полны штатка кирбет холовары. По совместительству атын тарелтага, тарелтата атын тарелтага үлелер буланы кене олох кара ставка кирер. А мы удаете 0,5-0,3 ставка уликирует. Он у них ставка кирует, он на холовра, он на уликирует, он кирует баран холовра, кине на хам нахем дружу болор холовра. Но им бери хас биди улетерит, тен тулук тах. Кине пасе мести ладду, кине ладду ларках тах табду режим дрэхеп тубе херду. Штаттертен. Да, штаттертен, он не бери мет тубе херду, я не лахтрен шеп холовра. Мен кам нахем мурод улем скользящей. Брагник күнүгер түбестек пине каханда двойной камнас төлөмөт ол сөп до. Түбүлөр битнен 2 түгүл төлөнүктө. Халыбыра. Бу скажаши график тахтарга батыме туспакайс халах. Синен бир ки бу үлө договорун көрүнөдө, уну кайда табылга кайда хезерин көрүнөдө. Халыбыра. Өрөбүл кемге түбөр буланы эмек артык улатар. Ин бир соответствиюнө. Отуне олен халыбыра сөрхурошкага бияка токти. Ол сверхурочка пятидневка болгана, он никогда не рубил, эбир лидер болгана, холовра. Киндер говорит, что если 2 через 2 болгана, ол киндер не мун кем не ригер, холовра. Ухиш кем не ригер, лея похтан, и кюту гуру тулен, холовра. Оно 2 через 2 лидер он не рубил, кюту вестагана, кюту гуру тимит тулен, мет, холовра, киндер ге. Кем он киндер ге, и кюту лидер, кюту гуру не ригер, холовра. Ага, тюбеспе болгана, тулен юхтах болади. Дроболорун отдел салаячатын камнаха борустой специалистин, то есть они друг друга тагы девять раз. Я пока на сторону не видите. То есть вопрос какая, какая такая. А беги мне, а то бо камна зиню то не мне тон кепсети ахпит, а тон берилерге. Дроболорун бар и патра было беги сутки через 3 улелибит. Соответственно, ига час под тагнам барар сылга бияка сюз сюрбе эречаха төлүлер. Сылга то есть мне тахсар эти сюз сюрбе частан, он лихин оплачиваемый выходной ыталлар. Ол ыталларыгар ношной бут агылбат камнас бут кычан келер сөп до. Тетине хим бир боларымны кенедер кем хох. Ола бедер бехе үле договорын көрөмүн, бу табылларын көрөмүн, кинден кайда режим нактыры, бу кайда кинерге отурып бир кайда агылдыры идимин барын көрө, жолан көрдөп буну бидде тирке тактым. Он хим бир вопростор гытнан нетиндик бехе үлөн спешке келенен, итлаганен, бе вопростор гытнан итлаганен. Бориенгит, таганы келенгит, таганы бегат көдөрөнгүт бу чолан манды полохтахту, манды полохтахту деген деп бегат. Анан тиги яка келелерге оттон эти трудовой договордорун, коллективный договордорун уна ар болот табылы жекелерим ордук булади. Владимир Владимирович, нагал бек эти келер хеп тманы агымду бирме битир болот. Үле битир акалат бусылга иккетте үрдөбите, ону разницатын перерасчёт агын бербетектерем атын тарилтер ылбыттары бигеннери на усмотрение начальства ден бербетектер оннук дир браптах Он идет браптор хох павлар. Вербиха индексация вято булар. Публигини ми бу с 1 января 2025 года би индексация булохтах. Мрот латых тахтин идер. Он то и будет идти хас бидди улар ига индексация га улар ига тахом нас. Он у нас смотрит на часть водителя. Сыга. Лади. А все. На альбе ты келла огна мрот хомиоха хен. Бирем бит бүттэ. Ага. Владимир Владимирович эти кулра ыйыты бар буллан ди магын эппит номергер эмиетен жондор ыйтан бир сыяктарын сөп буллади. Актанабын өссө дагыны ыңырган баалыста. Багын мака келер.
Күнді көрәйтшілер бет білеген бігігі бері бет түміктүр түйім ағыр кәлігіктірі ұчасқовайдар білеген бұ бігі кәпсет еқпет арығы ғыр содулын тұғынан қанна дағаны ұрадыман айытылақ болақытын ұғытарын санағытын үлістәрін. Білігін кәпсеттер теме бет отын ұлыс ұйарақан ұстық дағаны дегі сөп бұ арығы содолын тұғынан кәпсет еқпет. Суд сақуын әйгетегер арығы ұйарақан тұына ұлақан оруылақ білергіт күрдің бұ арығы ехететтен үгіз бұруы оңыру тақсар жон олығы сатарыяр. Бұ маны із жылы үләхілттеріттен ота ұшасқовайдар хама өте әттерінің қанырының біле ғыджар болдықтыра күнінеті бұ маны күттіттін арығы ғыр содолуын жақынжік әттерінің қанырының білелілер дегі сөп. Бүгін біхеге ол тұғынан кәпсет еқпет біхеге кәлен олар-олар Василий Демьянов. Сақар Республикатын із жылы министерстіпетін полиция учасковай болым ұшынайдарын үлелерін тәрігі оны сақуынай састырын сеті әлік оғылыр жылыларығыр подразделениятын отделін инспекторы полиция старшай лейтенаны. Оны Геннадий Накентевич Кычкин Россия із жылы министерстіпетін Якутскай управлениятын үйіс нөмірдақ отделін учасковай болым ұшынайы полиция старшай лейтенаны. Үтігі күнінен Василий Геннадий кәпсетер теме бет күрджікті ұлысты ұғырқан деққа сөп. Олар әрі тұн әйге бұ үләғытынен, әме бұ күнне тұтын күрсер болдақ қытте бұ арығы үйіттен тақсар бұруйдары. Тұбастан ғағылығы қайын бәғіт тұскотынан қаратып кәпсе түйін. Түмін үкітенші оңытты ғылаққа. Матан халаудым, ама районна делуттан, помощник участковый один доғынастан. Алканеттен икеғы болым мұрымын участковый болбудым. Амаға? Амаға. Онтан үлелән манны қоракқа кәлбетім. Онна бұл доғынас бар үлелә бетім, кес салым бар барды. Бастық кетігімдің. Геннадий? Мен үлебін инспектор ДПС ғорнайдағы дейін үлелән халаудым. Онты осылдақы. Онтан манна қорғы көкәймен алында жекке қылыз, екі сылым үшісковайына үйес әделі көрелейім. Ачан, өте, екен екі сылғыдын үлелей ғыджар болақ қатте. Өте, әппеппі күрдік бұ арығы еттен әлбәқ бұруы оңыру тақсыр. Еге тұн білген күнін өте әме үләғатегер күрсір болуқ тақыт, қомай оқ ең. Тұн бір әйгеға өләғатегер сала деққа өпті, тұн оны бір сұрық көп болды бұруы оңыруыны, тұн әрдетіне профилактикалағын болыр болады. Әйгеға профилактик өлі тақайдық бір арай. Бұйға статистикінен ұлан көрді құны бұры оңыруын бұйылғығы күтчан тұрар. Оны тәңгінен арғы итерік тұрықтақ бұры оңыру әме күтчан тұрар. Гынан баран Россия үрдінен регионерінің ландыңдан көрді құны бәйіс местіға жауды. Бұ именіне итерік тұрықтақ бұры оңыруынға бәйіс местіген. Куаған көрдері? Куаған көрдері болады. Оны профилактика бұд бейіне қолабыру участковайдар кені участковай қасқына бәйтін административный участығын кәрер. Ол участығын кәрер егер профилактический учет көтірой жөнірге ғыджар. Ол жөнірігітті кәпсеттер өйді түрілігітір. Оны үліға центр занятастын үкінікті кәсеттен, социалендірікті кәсеттен, үліға тұруды ұстыруы күнеген өп. Постоянно профилактикалар, бияға профилактический учебтер қолабыра назорниктар дембалар, формальниктар дембалар, семейный бытовой дебашырдар. Олының жөндіргікті учасковы қас күнәе кәпсеттер, өміна үйді түрілі ғытар. Ата олады бұ қолары бұруы оңыруын сөптәқ кейіне бұ қолары сөптәқ солғайын тұруыра ғатыр үлі әме барар болады. Оны барар. Өтші өтінді кәрігенгет, жәлергер тиген кәләңгет оның өленің дағытты? Официальный предостережение берәлілер, қолы бұра өйдемі өт болағына ұчуытын ұғадалылар. Әті үлі постоянны бұра дұрар, әті бігі основной прикастыр бұдан бағылыр. Бігі әті жанар бұдан ғытта индивидуалны өлі дейбіт. Бұрыларығыр индивидуалны подходынады. Өті қолы
айдарба деген боллақтарына ен еге оның жонуру қолуыра. Штрафтық қыды нейіне сөпту, қайда қолуыра че ғылы олуыра жонуру ен қолуыра че наға біле айдарба деген. Ол барды ме тұрттан тұрлықтақ, айдақ болардан, допустим, оғылақ боллақтарына бе ол түріпеттер оғы барығар арғылы рим боллақтарына бе ме ұшат қалауыд. Олыны бе құчатқа келелер, ұшық қойдырға, онына ПДН инспектордары қарамен тұралдыр. Геннадий ән білген үлелі ғылдар ұчастың қанынығы? Бүгін үлелі ғылдар ұчастың мұлдана пірмішін әденден, аза ғресі ройына, нөмірі бе ғылдығыз ден. Ән ұчастық қыр жақайдағы балығы әне, арғы хейтігер? Ұчастық бір тәхімі балар болан жандар, ер аңғы ер жандар. Олар күтті мен оның әпін күрдігі жәме үрейді тұпыд, күнайы практически апқыдың ұрауды, жасық бұдығар. Оның отын орадығында әмір ол, оның жатылыр, арғытылығы мағыныр бұдың берек келебет. Оқылынан күрелі береме атылабаттан күрдік. Кеге алыстың күні сәйттің келілі. Оты теға туық тілдер деп жоңыр өтбілі, бұтлегердер ден қолы бұра. Растан атылды бұл, масынынан да жан атылылар, қолы бұра мағынларға даған әте оры көсті атылылар дейтін. Не қайдақ өлі барары кендері ұтары? Кендері ұтары болданы бігі намына тұтар. Көріп, пөліпшіскі құтты үші береміз әті тұтар беремебдер болда кендерге болданы бігі амистертіне протоколы ұ Четина 17 части первый день, когда все восемь повношения Российской Федерации. Он на волда она вот тут там бьет не чалды, бодр. Штраф. Штраф. Он там был, он враг там спинка не носил, егер был на кистен тюрьмы, не уже углом не пить, сказали на алкоголь. 171 части первого углом на колокс Российской Федерации. Он там ураты саған сетәрек оғы атылдып түгіндіргер, 14-16-та дұға берем әдейінден әпінесі тұрнақтын әп. Оның ұжы береметі, ол береме ұжы ұрылымын өт, құрғы атылы өт ақтыр. Онтан екістен ол береме алымын, ұраға тақсымекті береме төбәр түгіндіргер, сүз бейін бейіп берем әдейінденге ұғылымын әпінесі тұрнақтын әп. Кендер, бірақ продюсер оғы атылықтың кендер оғыттан болдағына Дүкөйін үрді бұрапты ақтар. Үрді ақты ақтар. Қаян үрді ақты ақтар. Сонай сағын сеппет. Сеспет, сеспет тұқы оқты ең. Әп. Онтан, ән бәйін қолыры бұл опыққар, оның жандыр қолуыбынай әппетінес қатардылды бұттар әді қолуыра. Ол әті әпеттер штрафтанан барандар бәден қалалырды. Өтетін әйлектерге ме білген әте тошқа дейіндер жатылығылар деме қолыбыра. Желеріттен олар оныр атылығылар. Әтіндің жонларға ме қайдақ болары етші оны? Үлі? Қайдақ әппетінес кәтірділілар? Беғы қолыбыра, ме статистикінен ұлан күрдіқ бөтіне бұйыл опсайы барды. Отыттан жатын тақсы протокол толы. Ол бұйыттан 534 протокол именно Бұ арғы атлағының бірәдігін кәхендір әпетінес қатардыңылыр. Онына 10 ағыз преступление тағы статей 171, прим 4 ғылыбының кодексі Российской Федерации ден статиянан. Ол бұғыттан 14, ол 10 ағыздан, опсы республика дүгір 10 ағыз преступление барыттан 14-дің, именді бұл үшіз көвайдары арибеттірі. Бұл неге әпетінес қатардыңылыр? Оны қайдақ үлілдері дейді қана әте бейі үшіз көвайдар қайысқаларынан именно итерік жондар төбәстіқтеріне әлі преступлене болығына әнек тоқтарға бейі ұташын әді бұд кенілер қантан арғыл бұттарын, қасқар арғыл бұттарын әте тоқтарына мәк өрі өт. Оны олының әте арғылы ұт административіне правонушынияларымы бағылар әлбәқтар. Өтшоғын әте жандыр болақ олар нәйлектерге тәлілерде. Десі сөшкалар атылылылыр, онтан тұтылылан баранлар бұ күп-күрі штырабы төлілілер, онына ме түттүрі таққанлар атылылан баралылар дейлілер. Әтенде күтік орынна ақты? Әте бейіға именно үнен үшіз көвайдар, бұл өпсайынан арғы незаконын атылағынлара бейіға контролға тұрар. Онына әте тоқтарынан бейіге
точка другого бега не легко это надо именно кибары только участковый гепетер он бары бедер балачлар бега холобура участковый га ол информация не те дельдревит олар холобура бухиет олар бухиет лабыт ден бедельдревит олар бедельдер бедигар типчика болота А что они кинули, мне был штраф, то ли он брал, мне их кинули, а ты лир туген нергер, и мне когда опять не сказали лалла. Вот эти бирхилы гигар, кинули от латах тарна, уже угол не опять не сказали лалла. Вот он практика, он рехи бар билер, полон республика, был бы тогда он. Он практика бар, это вы не эти кастаны уже был кого нас сделаны, как битлер. Республика дюнен эти вон. Республика дюнен у нас сделаны. Алус, то на тиме, магне те пикети, без места жабутьян, на кордюк, улок комолталах, кордюк сиборовладе. Он то на тие магне те пикет бу, дие кергенье айдарар жану кетте эмие улели биттенди. Итинне холовра бу дие игер айдарар жанго кайдах мире улаллари эмие кайдах петнис катар дулаллари. Дие игер айдарар жанго раны петнисер баллар. Дас, Он тоже работал нарушение тишины покоя на баллерами 3.5 с охотным урава. Ты ими в обдохтанами административной пятницы на трех. А то на кене тельдерди, то холоро джера айдараллар, то холоро кергеннилер айдарсаллар, он там был хайбулы не хрулло, потом кене был чуечек и то холоро ойога, то тр лар дилер сайбулы не один. Очевидно, то, что она была бы делала до трех лет, а вовсе не пятнадцать, когда она тардила в тени. Но говорит, иник, хай было не нужно, то есть он сюда, иник бере бере. Обеха иник тенхох, холбурга кабсада кана, а те побоиден статья, карбан статья тегар, карбан заявление грулунана, бери эти материалы экспертиза, то, что не тен, сутка веревит. Он уже элегер, хайр был актер, уже сутка барсалар. Административный практика заявления на тептере ларден тохох. Химбир джигала халкы барыхтах. Барыхтах, он напит неска в бурыдах полон до длыхтах. Сука, то напит тихтах химбир. Напит тихтах. Тут алия наступите, профилактика. Профилактика тугар был бега от тосыга, тос профилактический оперативный мероприятия, операциялар, онда акциялар болдылар. Онда сыгыннах именно бега быт тендер балдар, участок, тишина, рецидив. Онтон аргы хендегар хаядақына точка дене ыпыпыт, антиконтрафакт, алко дене ыпыпыт. Онтон доктор бұт эмей бәдірі результат тақтыр. Лоура антиконтрафакт, алко дене беге 16 административный петнес катарды ыпыт. Онда 90 шатан тақы литрі аргыны изетел апыт. Учусского дыхая из холодно. Вот эти бегаться на атер, то с бегать на атер, бо аргуны утар уле обса. Я хоть дах порых тал. Того джон того и хери диханы. Ты хоть бир, бо холор кунай кери. Ведь тигит джон кепсетер, джон кота кепсетер булок тал. Хоть бир арлан бар кепсилера було. Хоть бир бегать курес тегер булок тти. Каз биди ки хоть бир ал арги ян халаб то хоть бир. Қазбек ия адын балқот нанды болды бияқа. Үшкөді бұлдыңдан ембе бейін бір. Ақуынан бұл бақай мекен бір қақ психологи да жынпыт қиыртмен. Жонарға, жоны күтті көпседен қаян, тоғымандық әрген халағы, тоғымандық болып бұлтай, тоғымандық қия бұл. Қазбек ия әдімдәріне бұл.
ол именно бумата ол танген эзерке хох то яна жонган олох раным ба чонет кайда хо ки арыгын утар ухсу хон себи маган чо бати кеп кетти холовра бо булага киллери хаты бует холовра ди иделяг эт үлелек болу кинигер учок которора нигенден бар торы үреттере хатырган калора инник солдар көстөлдөр до Бихи от аргнутра ухсаханга, бихи именно народ кмлен надо. Это манна потом кундук ханавалдарин, докторин капсян сурьян. То бихи конечно ол бэби жанр бутун постоянно лэхэр профилактическую шо которой жанр бутун постоянно контроль дуут уляга бирэт ивыт трудоустройство лан каян олору жедерин А то у нас хомяк, я им блин, бо какие-то сводкалар габли агарди, оскологлоро кота бо арга ихеннер тотуллар ден, это не кайдайде. Бяха республика дун блин, ого арга им баран преступление онлоро он сеттен онгадык чантрар, он бетер чёрдем бир халай икке бреган. Улахан не тухтах, шугедах. Эльбах была почти бием брыган, кучата утекает. Так оголор кутами инспектор дарбалар, по делам несовершеннолетних ден. Киндер подаен дендер, ага, братца. Киндер ами бу бәдерін подучетне оголорын кутта, ами барларын кутта үлелелер. Ол холбура кимерат ушел кутрар болдығына, ами индивидуальный подходтақ. Тунан жарықтанырын, қандан жарын, кейхе жетертен бері өкелділер, қолымыра ұяйы. Оны тұғатын бәдірігер кіргеме аналитический күрдік қиылыр, оңыз толыр. Аналитика күрдік, онында ме бәдірін подучет өндірін кітті өлегі талдыр. Құлай, Антон, түріппіттір туғамет петнеске тардылылар, дұу өбетір қайтақ өле барыр екенлер кітті. Денек тұтылдығы тұғылыр төріптерін күтті? Оттан 16-тыларға дұлы оғылыр бәдіріге репетті әбәттірді. Бұл бәдірі бұры еңін доқтырында кендерге төріпті репеттілдер. Оны күрдік төріппіт оғытын көрбет оғына административіне әпетінеске тұрдылар. 5-35-тен. Бұл бәдін оғын еппеді қыр көрбеті құрды. Ақылайтты қа. Ә Мағанды кәпсетей бі сағылыңды әріп кетте, қолыбыра Геннадий бұды пығыс әте, менің де бетінде. Әң бұла көмелі хәтші, бұмы учасқолай көмелі хәтші мен де бетін. Әт ұқсана аттан бұл маңдық учасқолай болыр әбіппенден бұғарым мүкіті. Ту ұқсана алақ. Тәң бір ұсқолай дәпеттен настройкалағатым, полицияға үлігерімден. Ato bu çasıkovayı üretin, toğat albık kınayı? To, orduk toğuk den. Orduk jöngün gümleher, orduk toğtağ demen. Jöngü çugas? Çasıkovay den, jöngü hamay çugas kevullay, nurotka. Oyan anduk kayamın sanan kirbitim. Çasıkovay den anduk sistemi MVD nurokam çugas kevullatak ba. MVD'ni бәдің ұшастығыр пресевілі әдерге бұл жүсқолай. Анық болай. Жоңын қалғанын кенен басығының бар, кенен басығы передовой көтіруде қайып жүсқолай. Тоқ бар, қыраттан ұлғанғы да проблема әкенек басығы жүсқолай көбенте әдерге мен жоңыр. Ота егіне де бұл жоңыр маңды кәтерлер де қолыры туық әметті тирен кәлілігін әрі әйір бұмынды күлчасқылай бар дендерде біле өйден қолыры де біле көджік әтергілі ғылылар арғыла атақтырына, айдар дақтырына әңен әрі ден қолыры әтіндік әтерлерде үңірі түхелдер күлчасқылай барын саңы түхелдерден қолыры қандық түгенге ұрды күлчасқылайыға жонын ады ері қолыры қандық түгенге Надо ир. Начиная от семейных, начиная от гражданских вопросов, административных и заканчивая уголовным. Ческовый вот ты в Бартыгар влияр. Тем производство Бартыгар. Брин бар, вор керер материалар бар Бартыгар. Семейные бар, гражданские вопросы бар, уголовные бар. Вот доктор Бартыгар.
ханык зебенеки бидон анын жүлөлү бит. Оно жонго бардыгар баарын беребит. Дашы бу зебенеки хадда дашы баарыгын, хадда ханы дашы ханына тийин этергитин, хадда буларгын баарын баарын беребит. Жонго. Айтетен. Жонна бир бары юридический грамота болгон болду дейм бир. Сериде хата жоннор биле арыгыга тон колро сетимнен бу айдарыктан то өксөнө хегенин аралдары болуу дей колору бу булдар бут айдаралар утуппаттар индендер эбедер дегенге анык өксөнүк бене өксө бытовой отношениялар жоннутта отон айдара жоннор бутон апикалы болуп предостережение протоколдорунан аны главный кесетинен итеп болду. Административный тока, уголовный тока, бега бартер ладжер, бег тук любит в рамках правового поля. А то бо осейна бо издела органдары нулехеттери нетеллер ди тухтаны биле өрө биле хох брахник тарга инеми алох тахамы үлага тесса хаглана ринин ди нанан жекерген өйө биле олуснада ден тан нетеллер. Эй, я ханук та чему то юллер, юдюллер. Я мы брахин тега практически опапа. А с брахинек полудал на барта усиление, барта ханда охрана общественная порядка тураган. Ну бигене, это юлядием было, бигене хуспа было. Излишки профессии дюкуды. Бяви павот на манегдан или хана это хуспа хижапа полиция. Сеп, вот эти аргы содулун колоры кепсете бит бүгүн эгиз анаатыр хамы ыгыракан аргы содулу туакканы туаккаатыры тогыр бурыдыры оноңго хамы тохтура кехе өрөнө итилен баран оксугаын итилен баран аргыттан ултан любой преступление таксан эппа холобура товары стоит, я был, тенга регламбран лесельдер, когда не дает тенга, мне регламбран, бевядрен кербахлар, ник мы меня блин не альбахтер. Ну сотрудники полиции уж сколько дерево бака органы профилактики барда жили их там на донна. Арги культура питания будет другая была так повода. Алхандарги хамрам жанг токс пака хаяв каки шедик хамен жете та хамалтан сиру тумуту да ханди укурдик жахана да билинги клубтарга элбах пай вызовтар болдар обсе бо кафеларга клубтарга бол бу вызовтартан 105 преступления уголовные дела көбөйтүлгөн сотко бар бита тон ол тока бетигер вызов полбутнан почти икетенча вызов эти клуб торговлар болга икетенча почти икетенча вызов полла он об кирелдер оксаханнар кербаханнар эти доктор гэмэ эндэх пай доктор хайлар холовры итрэм баландар бэбэдрэнг таксухаллар эти доктор нэхэн бахтар клуб торга. Умеют они те социальные сети, где лох, тихим буспака кунаи, кедер дейтендик видеолар, кедер дейти. Эдер жаннор бо, то ти кафелар атталар гардо, ол аргатылар, тюнер ат аргатылар магахнер атталар гар охсуулар, жанукар буллар аинди. Ну кора ки эти эдер жанга ки тугу сибелин хеби болу. То арги ямбран хаям ханадо, беан тутно ханадо, культурный вежливый бол ханадо. Жонго төйөнжер болмокунада. Эми бир кас туу этлер да аны аразы кылган паяны эми канада. Тоопсыйна да бетер эми канада болду аже жеңине бу колору оскола хаңаттан хагаланыктак болду колору бу арыгы кутталла жайыта кохаган содула ден
дробия, да, но суть, то, где корол, то, халаных так было, но это, кому я говорю, но раскола, это, то, то, лалдар, арга и генди. А я думаю, что арга, это, или дирги полутерий, да, кади, лекции, они на ранге. Учисковый дыр постоянно хейлдар, бедрин административный участок, тергар бар, асколары, вирах сельдарин, бартагар карьер джандарами, планова лекция алар. Каян да она нукуле это не идиллар булади. А школа, часто кросс школалар дакан. Сейчас перхох. О школа нух. О школа. А что чё он это тарелтелер не эти маане пинкули, вот лигер дарган кота, то кота она куле барар булох так. Это на лифт. Где? Олаттар Василий Геннадий. Бүгін келен өлді табы күтігір мақтанабын. Тоғынна көтік, әдер жонғы дағыны тоқсайынан жонғы тәді теққана да арығы құтталлақ, әрге, ихімен, ғырақан содуллақ, қынның бағырыр кеге қатуынның болын тақсын сөп. Өләғатігер сетейлер бағырауын, кемегер құтталлақ тағыны. Ол ғынан барын жонғы олыс жүгіз, оны тұғалақ өләғатігер бары сетейіні бағырауын. Күндік өләтшілер бейт, сарсын бұл әйге бері әме 12-15-ке болуға өреққа идаған аллағы беріге. Өреқ кейін артығыр әлбәқ үшіталары білімнен, иден тағар бұд өреқ қығалара Семен Николаевич Донской 2 сатынан өреғы сайынларар оны идені үрдетір институт түріттемеді ағығын 5 сылынан. Оны Степан Филиппович Гоголев атынан Жокускай дағы педагогическай колледж түріттемеді он сылынан тустақ специалистер оны студенттер күттігіні ұлғақтара. Профорентационный қабанына бері болуға оның түріппеттер үшуталылар, үшаттар көрілгілерін ұрабыд. 12-15-ке демағын әппетем көрдік. Әйге берейіне көтіппәкке көрілін барыда әтәңге болын. Анығысқы эфирге көрсе өққа дере.